Hi All India Radio Kohima. Kang 2023 septe cho 23. Müsatap nyanyang pekya ritse münga reza 25 tside ihsa Sangtamrü thapche tikehre. Yusi jürü TY Thungrü. Akhode dungde UCD. Chief Minister Neiphiu Rio nü NDPP BJP Alliance sahakam khu yangliza pekhulang khangche nguchinung eba yocho. Senior Congress Party langnürü Shashi Tharoor nü ade tase la liba sahakam khu Nagaland la müyurü adikeh tsatati müchishri ba mülang chacho. Ko Lok Janshakti Party Ram Vilas nü lümting la liba amülong khu Post Poll Alliance la yorüdanung chechocho. Yusi apüm atsitsa. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nü NDPP BJP Alliance khu sahakam thrichehnung ko yangliza pekhulang khangche nguchinung eba yocho. Ata Sangratsü yangla NDPP candidate TN Manen nengdang rally michah 23 uba Impur Assembly Constituency la yuchonü Rio nü yode arüh ayorüda khu pümji yerelanü thanyang tashi akoh ngunung eba yocho. Mütozah thüre müyuba Nagaland Legislative Assembly la kangdinü liba Naga khiu michah chodanung eba yocho. Rio nü yode khutsiba Assembly la opposition list külüpba khanglangsa solution tsü akoh münguba Nagarü tsü changsho sohkoba yocho. Abinü yode apa yola lutsarü, shitsa phalerü ko achingkehta nguchi chah pathsa thingkehnü nguchinung eba yocho. Rio nü mütozah ala thapchehti adüzü CMHIS ko CM Microfinancing khu nohlüm khyonü yorüda sahakam thrichehnung eba yocho. Mütozah Rio tsü Sangringam Longkhammer nengdang 26 Aoleang Assembly Constituency la todarü shulüm nohlüm khyüchode aro münga Ghaspani anyüh Assembly Constituency la Zalio Rio shulüm sü nohlüm khyü licho. Chief Minister nü mütozah throthsa la yangtsa ko yuje la nohlüm khyünung kihchicho. Lok Sabha MP ko Senior Congress Party langnürü Shashi Tharoor nü yode palu suro nyitsarü khyang adikeh arüh tsata chihinung tsü sahakam apüm nguchi lileba yocho. Congress Bhavan Kohima la ata müyurü yulümda michah yuchonü Kohima Town Assembly Constituency la atodarü Menshilo Ghat nengdang star campaigner Tharoor nü yode suro nyitsarü apüm palu tungde adikeh tsata ngunung alanglang adüzü müshütsi, amüsa ayongba kih, angu amüdhe, health services ko lang atsa tsata leba yocho. Abinü yode ade liba sahakam khu müyurü tungde adikeh tsata müchihriba ala tsü ananglang liba müdümti la münguchiba tsü sahakam nü münguchicho atsaptsi yuzi nguko. Azikeh tsü angu amüdhe müzehba münguchireba Tharoor nü mülangchonü Nagaland khu ade diza Medical College mahkhang Nursing College sü müngueba yocho. Hi michah abinü Congress langnürü Congress Manifesto aichi party khu throthsa khyüba kang khüdu kalanü Medical College yola Nursing College zenü yangliza pohki angu amüdhe lushila amülichi hironung eba yocho. Tharoor nü sü yangliza la Agricultural University yola Veterinary Health zenü keke kangthunü Nagaland la institution atsau khüdu thsanung eba yocho. Abinü yode health ko angu amüdhe anyüh yorüdanü nguchinung te tsataba adungde khüdu eba yocho. Tharoor nü Covid wara khu Central sahakam khyang thsamüsunü Indian pohki müdüm apümlang health sector la anyemüyanung tsi arüku rocho ko khode yangliza sahakam chesuro Nagaland müyurü khyang azikyo tu nguchikoba yocho. Center nü yangliza la Indian Institute for Scientific and Engineering Research, ISER, kangthunung nyingchoba michah yode arühnü nyingchoba tsü nyübongnü fütsiko ko ISER yangliza la hironung tu chingchang müleba yocho. Tharoor nü mütozah yangliza la pathsa High Court kangthunung pekya anyüh lilinü züdeko ta aparü North East yangliza apüm palu High Court la nguchinü yale ko Nagaland la yuje nünü ngu palu yo High Court müleba yocho. Ade yangliza thsakam pohki athsangnyang tsü anyemüyangnung epü tharunü müyurü khu yamüsuba tsingdhingba bekhyah tsü ade hi lilepü yonü licho. Lok Janshakti Party Ram Vilas nü lümdhingnü liba amülung khu Nagaland la yorütaba amülichi hironung shulüm Post Poll Alliance thsa yorütaba thsaküm thrichehnung künyangse khingyingrepü yocho. Athracho la ata party nü yode arüh nü dingkeh khu yangliza la political mahkhang lili zikehba la amülichi hiroba te aro achowoba la liba amülung ko müyurü apüm zikehsohnung epü yocho. Hite aro lili suro ko kuthsilang azikeh angu amüdhe achingkehta nguchi ko nyali khangtinü liba Indo-Naga solution michah chotanung epü yocho. Nagaland la postal ballot khu mürutro yonü yale. Polling personnel, police personnel ko aronung yangliza general election nengdang throthsa duty la zerü apüm district khürü la felicitation center lanü mürutro yonü yale. Chief Electoral Officer Nagaland V Shashank Shekhar yola State Election Officials zenü ata Taku Kohima Town Assembly Constituency lanü postal ballot khu mürutro yoko. Hi bekhyah hi democracy thsati lilepü künyangcho yonü Shekhar nü apümnü roba democracy yangthsa lanü throthsa la nohlüm khyünung kihchicho. Postal ballot khu yoba tsü election duty la zerü shulüm atu tiza linung. Tare müyuba Nagaland Legislative Assembly General Election shulüm campaign bekhyah tsü September 25 anyezelang 4 PM la achangka thsanung. Chief Electoral Officer Nagaland CEO nü yode poll yonung nengdang retse yareba keh kala müyurü yulümta mülinung epü yocho. Hi bekhyah throthsa nenglanü müsa müyurü yulümta mahkhang nguchinung mükoh. Hi bekhyah müyurü khu throthsa chah chingkeh liba cinematograph mahkhang television mahkhang aba ngusohba mülinung. Mütozah throthsa chah chingkeh liba müyurü khu chehcho mahkhang rungnüm mahkhang khithsaba mahkhang khithsa mülachiba mahkhang shaja shayangnü müyurü shibülung sohba khyünung mümülare. CEO nüsü müsa nyitsarü khu hiba yuzeng lasah kang arangyo kula nyümong akiza akhingchi kang anyüh mahkhang akang mahkhang anyüding khyünung amüzanung yocho. CEO nüsü District Election Administration ko Police Administration apüm te campaign bekhyah thamba khanglang political nguchungyang apüm constituency lanü za khyamüi sohnung athalaba jücho. Tangi political party yo office bearers sürü yangliza yo in charge liro arüh la hiba yuzeng pohki mülinung epü yocho. CEO nüsü hiroh-i political party office bearers apüm te abi mahkhang abükyü pümba state headquarters mishanung yocho ko hi bekhyah yu tsingdhingde abi yo party office ko apu liba ku kala atsalangnü wüliro linung athalaba jücho. Hi All India Radio Kohima Station lanü nührü yang mütozah yusi jüre. Nührünüsü sako yusi News on Air app ko YouTube channel Air News Kohima lanüsü nyinung kohle. BJP National Spokesperson Lanin Kohli nü yode tungte party nü thingke tsü yangtsa ko azikeh hironung epü yocho. Abi tsü sangreba keuba Wokha Assembly Constituency BJP atodarü Renbenthong Izong yo star campaigner thsanü ata rally michah yuchonü licho. Kohli nüsü National Party khu NDPP yola tringtring yorada lilepü yocho. Rally michah Kohli yola State Deputy Chief Minister Yanthungo Patton nü yode Izong khu Nagaland zikehnung nengdang atsitsa müngucheh lilepü yonü licho. Deputy Commissioner Noklak K Mathang Tsanglao nü Section 144 CrPC yuzeng yo liba tsü khyamiko. Atsiba kutrangnya Thonoknyu Hakamyang pohki yuzeng khürü yonü licho ko saphamla yangtsa ko müyurü amüjang linü kikyanung amüzanung shulüm atuka lang tsünye zenü yuzeng yonü licho. Tangi yuzeng ko yuzeng yu yonü suro atsau kangcho shulüm yuzeng yoba tsü khyamüi koba Deputy Commissioner nü yocho. Indian Council of Agricultural Research nü asi lito yangchichehnü kinyebong tenü khyangchi mülichi atsa amüjangla yachehnung tsü nguko. Hiba asi lito te HD dash asang asang keh münga tsinü müto lingba anukhu atsa tenü rangchehba ko hitsü tsosu achanglang mahanung lile. Nagaland Polls khyünung pelang Doordarshan DD News Delhi khu nyümong khüdu DD Dialogue Nagaland election 2023 michah political langnürüti ko political parties lanü ahangchehrü ze aronung assembly election michah panel yu thaptanung lile. Hiba thapcheh tsü chingelang anyangnyü thürekeh aim lanü tikeh Regional Center of Excellence for Music and Performing Arts lanü khyünung. Tungte political parties khiyo BJP, Congress, LJP ko NPCC lanü khiyo zenü hiba yu thaptaba la nohlüm khyünung. Joint Director DD News Delhi, Arvind Jain tsü akhicho yuchonung ko thapcheh tsü Anchor DD News Delhi, Sakul Bhatt nü checho khyünung. Atu VVIP Nagaland hotingnung shilüm Dimapur ko Chümoukedima District kala vüliroli khürü yadinü linung. Amüdesohba la Commissioner of Police Dimapur nü yode, müsa koro remotely piloted aircraft adüzü drones ti bichinung yadiko. Müsa apoba ko security forces, civil mahkhang, civil ko central police, private fire rangers khu mükyanung mahkhang civilian khu müsa kheyam binung mümülare. Hiba ayadiba tsü anyüzelang asang aim lanü, anyangnyü asang aim lanü, atu thüro PM tashi yadinü linung.